sa bali nga ayat ko, to di si kalae nga ipagpatek ko. Laksit kinano mo, ken naglabas mo, di sud pagrukudan, dahito'y puso. When naglunet ta kinatao, agraman naglabas mo, ta din to'y sud rason na pangdudog mo, nusong ken gura ta barupong mo. Di na pudno nga ayan, awan patek di naglabas, sang uwentaket masakbayan, arantay di pagtumpalan. Awan sa bali nga ayat ko, to di si kalae nga ipatpatek ko. Laksit kinano mo, ken naglabas mo, di isud pagrukudan, dahito'y puso. When naglunet ta kinatao, agraman naglabas mo, ta din to'y sud rason na pangdudog mo, nusong ken gura ta barupong mo. Di na pudno nga ayan, awan patek di naglabas, sang uwentaket masakbayan, arantay di pagtumpalan. Di na pudno nga ayan, awan patek di naglabas, sang uwentaket masakbayan, arantay di pagtumpalan. Sang uwentaket masakbayan, arantay di pagtumpalan. Dakarin kaniyak idi, di nagpulos mapamati, asisyak latiagi ko, di tapuso ken ayan. Awan ti ka pamatalge, asisyak latinapate, karin na sutmang palukne, di tirik na ken daytoy timolang let ang tagaunggam, ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan, jak mabalik
nga minagmaymay sa ka tuy puso. Karin kaniyak idi tinagpulos mapamati asisyak lati agi ko di tapusong ken aya awan ti ka pamatalge asisyak lati napate karin ngesut mang palugneng ditirinag ken daytoy timulang lan ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaysuna nga ayan jag mabalin amabaw yan na sikat ipatpatket nga minagmaymay sa ka tuy puso. Daytoy di mo lang lan ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaysuna nga ayan jag mabalin amabaw yan na sikat ipatpatket nga minagmaymay sa ka tuy puso. Nga minagmaymay sa ka tuy puso. Nga minagmaymay sa ka tuy puso. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba inugit kong puso sa punong mangga at ang inalay mong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon ang gunita ng ating kahapon. Ang mga punot halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa
sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimula, nangarap at tumula. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap. Ngayon ay naglaho na, saan hahanapin pa? Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Itanti oras na inka ipapanaw, ito'y si dumi nakairwamang tiyak kumakayat adumteng kastoy agundaway. Di ka nagsangsangi agpagada ko nayat ko, diyak kaya't amakita alumlumdaan ka, ay di papanaw ko lagip mo't palune. Iti lugar papanak siksikan tulad ka. Di ka nagsangsangi agpagada ko nayag ko, basta biyag ko agsingsingpet kanto. No awan nakton dita sibay mo sa pay kuma, kanain paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na. Makita alumlumdaan ka, tay di papanaw ko lagip mo't palunek. Iti lugar apapanak siksikan tulad ka. Di ka nagsangsangi agpagada ko nayag ko, kasta agsingsingpet kanto. No awan nakton dita sibay mo sa pay kuma, kanain paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na. Kasta agsingsingpet kanto. No awan nakton dita sibay mo sa pay kuma, kanain paayan kataragsa
Umanay alagipen intun kailiw na. Umanay alagipen intun kailiw na. Naderderen tuy pusok ti puro ledaan, naubutan nen luluwak anagari mayang imnas ni ayat jakpay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman. Utubek kadipay na iurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsa agari mayang kadimanen dagiti nuluwak umapay kadimanen sakit ken uglang. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Nudumteng tu ti panawen ama kabangunak nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkontun imatangku dagiti liwliwak mangisakit kinubwat bulsek nga ayat. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon
sa em ngem day tuy tirumben amuk adakes intaan aramiden jakmay turet pay nga inang kuyaen panagwana kapukan yak laen jak maipton no sa em tilak amik to kapulaken ayat binulot ko aklunen nagbalinang anaro ko nagpaatipe saan ko apukpukod jak maipton no sa em tilak amik to kapulaken ayat binulot ko. Kasladyak maaklong panagkapukaw ko kakaisun na nga ayat ko Jakman ninamnama ama sunisog ka bayat kaawan ko narukop man gayam dayta na mo kararwaken puso di mo pinanunot tuy sakripisyo rigat ko ken tuok no pagkaragsakam ti panagsagabak awan mabalin ko no namnamaem madinakon kasapulan siya kon tayo lipatan no naragsak ka dita sidong na panubusan ka nga ron ngem no dumteng tu aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnama no namnamaem madinakon kasapulan siya kon tayo lipatan laglagi pem awan tinagkurangak ken nagbasulak tatuy ayat nga inpariknak katawan umatap ngem tingin subad mo dasaem ken limdo pusok ti sinugatam apkes ken panaas tinaklinakam ken kaaman ang alilaw unaragsak ka dita sidong na palubusan ka nga ron ngem no dumteng tu aldaw nga agbabawi
di ka pamagawan ko jak may panamnama. Noon ang madin akon kasapulan siya kon tay lipatan. Laglag item awan tinagunanag ken nagpasulag. Tatuy ayat nga pariknag katawan umata. Yang tingin subad mo dasaan kan lindot usok ti sinugatam. Apkes ken panaas tinaglinag-am ken kaaman ang alilaw. Apkes ken panaas tinaglinag-am ken kaaman ang alilaw. Adda mangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na sirayat na sibay mo. Ako na ay ayaten ka. Di may sa anang ted ken ka ket puso nga grupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuson siya tagrayo ken ka. Ngamin awan kapadpadam nga dadkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko. Ngamin awan kapadpadam nga dadkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko. Sa anang ted ken ka ket puso nga grupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuson siya tagrayo ken ka. Ngamin awan
kapadpadang at kaunggak awan makabulot ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko ngaming awan kapadpadang at kaunggak awan makapulo ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko. Mapanpanunod ko manipod pa'y datang nagamam mo uray pa'y kasatnot panang iyaw awan ko sikalat ta matagtagainip ko nagrigaten ti kasasaat takas ken katan asawa ngemjak meten mapawilan tuirik na eti din imanugutak kasikaken siyak tayak sara amuklatan nawan niya't mapasama mapantajay seven seas tanan namin taniyaya na kaano nga taama ilimeta ikanayon na panaksin na rakta at dan amak ko amangat no adat makakita ken nalablabes met iliw puken ka nagbrigaten ti kasasaat takas ken katan asawa ngemjak meten mapawilan tuirik na ket idin ni manuguta kasikaken siyak tay nagsara amuklatan nuwan niya mapasama mapantajay seven seas tanan namin taniyaya idatun ko to'y puso
at nagsabat mapanta jay 7 seas tanan namin taniayan idaton ko to'y puso bagiken kararwa mapanta
mangbay kaniya. Si katay inagaw na nga niya dayo dito'y denda. Nabayag a panawen nga nagibtura. Dalimdo ken sa isinagama. Bayat kaawan mo, awan pategday tuy biyak. Inbubuskot oras sa naglemes iti ara. Barbareng unak asikatay malipatak ngem no naglabese. Sika manentay awaga. Nakas ang biyag ko dinted mo akalak ama. Sa gusto empayen nga uray no pakataya. Di mo pinanunot inbubos ko nga aya. Linaksid na kita puso. Intanem na akas nilipas. Bayat kaawan mo, awan pategday tuy biyak. Inbubuskot oras sa naglemes iti ara. Barbareng kunak asikatay malipatak ngem no naglabese. Sika manentay awaga. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Ta gusto empayen nga uray no pakataya. Di mo pinanunot imbubos ko nga aya. Linaksinat kita puso. Intanem na akas linipas. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Ta gusto empayen nga uray no pakataya. Di mo pinanunot imbubos ko nga ayat. Linaksid na kita puso. Intanem na akas linipas.
pay ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok alakabasulak ken ka ditaden na awan nagbasula ta inaramid kumet amin apagragsaka ngemanya insubang mo sinagtamlaeng to'y puso di mo inilala na puno nga ayak ko karim kanya ka tinalikudan martir a puso na ikala anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok alakabasulak ken ka dita den na awan nagbasulak taimpay ko amin akabaela dita den na awan nagbasulak sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat ng keltay kadagiti arapaan nagbasula kainaramid kumet amin apagragsaka ngemanya insubad mo sinagkamlaeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karin kaniya inka tinalikudan martir a puso na ikala anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan ammo alakabasulak ken ka dita den na awan nagbasulak taimpay ko amin akabaela dita den na
pusok ket na ikalang nagitur keledaan kas nadyang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tilubong ko ket nagsagaba ken limgo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi inap panakaidaros ti magderang asianos dapat check adong tengko lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaat nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsak ti simukan nga awan iti pumadpan tuy pusok ket na ikalang nagiptur keledaan kas nadyang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagaba ken linggo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inap panakaidaros ti magderang asianos dapat check adong tengko lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaat nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsak ti simukan nga awan iti pumadpan ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inap panakaidaros ti magderang asianos dapat check adong tengko lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaat nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsak ti simukan nga awan iti pumadpan.
nasabat, bumakit ngem nalabsat, inismak ket kimitmak, nagtibayo tuy kaunggak, no tilanga imet paudi, di pa maginawaw sexy, agtawen santi 60, lungay na pailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pailat inababato, makaalino ti batong na, makaparuso pailat kinina. Babaketa, isut kun kunada kaniya, uray maluyo wendak di dametrik na, tuy marik na. Babaketa, puno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Babaketa, puno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Di pumatol iti bakit, kaskala agdat langit, awan sa pulem ti kinasam i, arakop na ken inaget, di bakit nasingsingpet, nabangbang awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem inakinagaget. Nagkelarino tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Babaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuoy uya wendak, di dametrik na, tuy marik na. Babaketa, puno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Babaketa, puno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Ipumatol iti bakit, kaskala agdat langit, awan sa pulem ti kinasamkit, arakop na ken inaget, di bakit nasingsingpet, nabangbang awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem inakinagaget. Nagkelarino tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Babaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuyo wendak, di dametrik na, tuy marik na. Babaketa,
Kaya't aking guma nga ipaay mo pudno pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka dagiti nagawaming na makikita dagiti